Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 65. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî. Rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de em me ders serê behsekê kiribî, behs çi bî ew behs? Babu fadl daafetil muslimîn we fuqerail xamilîn. Ev behsa fazîleta ew misilmanên zeîf, li malê xwe de zeîf, bedena xwe de zeîf û vêca însan wek kêm dibînin, îtibara wan li nav civakê de tune, hal ev e ew cem Xwedê gelek gelek bi qîmet in. Hin însanê welê hene çavê însana de biçûk lê çavê Xwedê de li nik Xwedê gelek mezin. Behsa me ew bî me ayet ayeta Quranê ayeta Quranê xwendibî û me hedîsek jî xwendibî em gihabî hedîsa didwê. Yanî ya vê mijarê gura rîza Riyadussalihînê hedîsa 255ê. وعن ابن عباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال أبو, أبو العباس سهل سهل كره سهل كره سعد الساعدي هات نقل كرن دبيجة مر رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم زلامك بر پیغمبر خدا رو بوری پیغمبر خدا رو نشته بیدر که زلامك برا بوری فقال لرجل عنده جالس. وجا پیغمبر خدا اوه یک زلام که پرسی او زلام نیک پیغمبر خدا روی نشته بی. نیک زلام زلام که پرسی او زلام کل نیک وی نیک پیغمبر خدا روی نشتی پرسی پیغمبر. ما رأيك في هذا الرجل؟ در حق وی زلام ده چه بيجي؟ فقال وی زلام گوت او روی نشتی هذا من اشرف الناس هذا والله حري إن خطب أن ينكح وإن شفع أن يشفع فسكت رسول الله. و جواب دا جواب پیغمبر خدا دا گفت هذا من اشرف الناس. اف اشرفتر انسانانه یعنی شرفتر و رومتر رومترین انسانانه ناف مدا ناف انسانا دا گلک انسان رومته. هذا والله اف اصون خم خدا اف زلامک ولیا حری این خطب ان ينكح لایق بابت بچه ام بیجی خازگینی که چه که بخوازه بدنه یعنی بابت کو بدنه نشکنه یعنی والا دست والا و نگرینه اف انسان ولیا و این شفع ان یشفع هکه مهدرا یکه بکه مهدرا هنا بکه و لایق بابت مهدرا وی قبیل کرن خلق خلوی ناش کرن یه مهدرا وی قبیل بکن. فسکت رسول الله پیغمبر خدا علیه السلام بشکو که سکوت کرد نشتغلی. ثم مر رجل آخر پشتینگه زلامک ده در باز بی زلامک ده در باز بی بوری. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر خدا دیسا شوی زلام نیخواب پرسی ما رأيك في هذا؟ تل در حق ویدا چد بیشی؟ فقال یا رسول الله وجا وی زلام هوری جواب پیغمبر خدا گفت یا رسول الله ای قاصد خدا قاصد خدا هذا من فقراء المسلمين. افش فقير مسلمان آیا اف يعني مسلمان فقيره. هذا حري إن خطب أن لا ينكح. اف لایق بابت الوضعیت ولی دایا روشک ولی دایا هکه به چه خازگینی چه کچو که بخوازه ندنه یعنی نادنه یعنی زلامی ولی فقیره و حال خدا. و این شفع ان لا یشفع چه مهدر رو یکی بگه جبو مهدر رو یکی بچه جمع یک ده بابت مهدر مهدروی نه قبیل کرن مهدر وانیوی نه قبیل کرن. و این قال ان لا يسمع لقوله هکه بشتغله که از گوه خانه اشتغالیوی یعنی زلامش ولی نه زلام معتبره یعنی خلق قیمت نادنه زلامش فقیره. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر خدا علیه السلام هولی گفت هذا خیر من ملء الارض مثل هذا. اوه ها هنگ تجی دنیای شیه ده چهتره یعنی اف انسان وی وی هنگ تجی دنیایش ین وی ده هبن اف شو همیا چهتره. Belê em gihayê hedîsa 256ê. 256ê Ve an Ebî Seîd el-Xudrî radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin, Xwedê jî razî be, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil dike ku Pêxember hûlî gotiye, Ihteccetil cennetu wen-nar, Cinnet û cehnimê munaqeşe kirin. Cinnet û cehnimê mom hevdivo. Feqaletin-naru, cehnimê got, Fiyel cebbarûnel wel-mutekebbirûn, Ez zîndana Xwedê me, ez hefsa Xwedê me. Kesên, însanên cebbar, zalim, zordar ew yên li min de cih bibin. Ez ê ciza bidim wa. Ez wasita, wesîla, cizakirina Xwedê me, însanê cebbar û zalim û zordar ew ên bêne kevin bin min de. Wel mutekebbîrûn, kesê ku xwe mezin dibînin, însana biçûk dibînin, ez ê wa ciza bikim, nexwe ez ji te efdaltir im, ey cinnet, ey ji te ez ji te efdaltir im. Weqaletil cennetu, cinnetê jî hûlî xwe mudafaa kir, Fîye duafa'un nas we mesakînuhum, Li min de jî zeîfên insana, feqîrên insana, miskînên insana, belengazên insana, insanên belengaz û feqîr û û kêm xelwa kêm bibînin, ew insanê bin mêhvanê me. Ez jî wasita, wesîla, mukafatdayîna, mukafatdana Xwedê me. Nexwe ez te çêtir. Feqedallahu beynehuma. Xwedê hûlî qirar, hukm leqeba herdko do da, cinnet û cehenemê da, go inneki el cennetu rehmetî. Te ey cinnet, te rehma min î. Te yanî eyna û merkeza rehma min î. Erhemu bîkî men eşaû. Bi wasita te min kê bive ez ê rehmê li wa bikim. Kê min bive, min kî bive ez rehmê li we bikim, ez ê bi wasita te, bi wesîla te rehmê li we bikim. We inneke en-naru, tu ey cehneme, ey cehennem, ey dûzex, tu ezabî, tu ji ezabê min î. U'ezîbu bîkî men eşa'u, bi wasita te ka min kî bive ez ê ezab bidim wa û welikileykum Ala mil'uha, aleyye mil'uha, yanî me kiriye yanî wezîfe stoyê xwe da ez hewa her du ka jî tijî bikim. Welî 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 kileykuma ji bo her yek ji hewa heye aleyye ser me mil'uha ez tijî bikim. Yanî ti jê tijî mişteriyê te jê bêne tê tijî bibî û ey cennet ti jê tijî bibî. Belê, em guhayê hedîsa 257ê, 257ê, Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu an Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme, ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku hûlî gotiye Pêxember, Innehu leye'ti'r-reculu s-semînu'l-azîmu yewme'l-qiyameti la yezinu indallahi cenahe be'ûdatin. Innehu, bêguman, Pêxemberê Xwedê hûr dibêje, bêguman, bêşubhe, te'ti r-reculu s-semînu l-azîm, zelamek welê qelaw, welê girûmir, zelamek qelaw, welê girgire, girûmir, fitfita, yê bê, yewmel-qiyametê, roja qiyametê yê bê, ew qub girgire û fitfita li dinyayê de welê, welê qelaw, li xwe, yanî baqimlî, li xwe, li xwe nêrî, yê bê ber mehşerê, lê la yezînu îndallahi cenahe be'udatin, li nik Xwedê, şihîna Xwedê de hink perrê pêşiyê, hink çengê pêşiyê qîmetê wî tune. Li dinyayê de welê însanê girgira û fitfita û welê beja xwe qurre dibîne û axa ya paşa, însanê welê yanî welê yê yekê bê ber mehşerê, hink li nik Xwedê hink hink çengê pêşiyê Qîmetê wî tune şihîna Xwedê de, li mîzana Xwedê de, Muttefequn eleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim neqil kirine. Em guhayê hedîsa 258ê. Ve enhu, ji dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, enne imra'eten sewda'e kanet teqummu teqummul mescide ew şaben fefeqedeha Resûlullah. Ji Ebû ji Ebû Hureyre hate neqilkirin dibêje, Jinke reş, feqî reş yanî hebeşî reş, feqîr û zeîf hebî kanet tequmul mescide mescida Pêxemberê Xwedê paqij dikir. Yanî temîzlika mescida Pêxember, ziyareta Pêxemberê Xwedê dikira, paqijiya wê dikira. Di maliş de ho jî hebî ew şaben yan jî lawikek welê hebî. Lawik yan jinik yan lawik yanî rawî şek dike dibêje yanî lawikek hebî welê feqîr welê reş hebeşî esmer hebî û baqima mizgeftê dikir fefeqedeha Resûlullah bêje pêxemberê Xwedê got ew nedît midetekê nedît got konê ew jin e yanî konê ew yan jî kon ew law e. Yanî pirsa wî kir, ne pêxemberê Xwedê malime lîn dinêriya ku kî heye, kî tinîne filan, sehabiyê wî kî naxweyî, kî dixweyî. Pêxemberê Xwedê lî pirsî, fese'ele enha ew enhu, ji wê derheqê wê jinkê yan jî wî lawikê pirs ji insana kir, feqalû mat, gotin miriye, emrê Xwedê kiriye. Qale, efela kuntum azeytumûnî, azentumûnî, qey ne heqî bî hewe Xeber dabiya me. Qey ne heqî bî hewe xeber dabî hewe got emrê Xwedê kê hal hal ev e ew enî baqima mizgeftê dikiran paqijiya mizgeftê dikiran got xwe li mizgeftê dikiran xweyî xwezî hewe ji min re gotibiya. Fekeennehum saggarû emreha we ew emrehu enî yanî gotin hûnê hec wekî ew weziyeta jinkê yan ya wî law yan jî ya wî lawkê biçûk dîtbîn. Yanî em pêxemberê Xwedê narehet nake, em ê biçî veşîrî û ser nimêj bikî veşîrî, em niko pê ji pêxemberê Xwedê re bijî. Yanî ne zelam yanî însanek herawî re ye, ne welî serdest e, ne hewce ye. Yanî heç wekî kêm dîtî. Yanî ew bêqîmet dîtîn heç wekî. Feqale, pêxemberê Xwedê hûrî ji we re got, Dellûnî ala qebrihî, ku Rêya qebra wê yan jî ya wî lawkê şanî min bidin. Ka heval kû de be şart şanî min bidin. Fedellûhû rê şanî pêxemberê Xwedê kirin yanî gotin qebra wî li filan derê ye. Fesella eleyha pêxemberê Xwedê çû nimêj ser wê qebrê kir. Thumma qala piştî Cehûlî got, Inne hâzihil qubûre memlû'etun zulmen alâ ehlihâ ve innallahe teâlâ yunewwiruhâ lehum bissalâti aleyhim. Pêxemberê Xwedê Hûlî got, Inne hâzihil qubûre memlû'etun zulmeten, ne zulmen, zulmeten, ev qebrên he, ev qebrên he hene, ev qebrên he tijî tarîtî ne, ji xwe, ji ehlê wê qebrê re tijî tarîtî ne. Yanî zulûmat e. Ve innallahe teala yunewwiruha, Xwedê wa qebra, va mezara munewwer dike, ronahî dike, lehum ji xwe ji xweyê wa re bi selatê eleyhim, bi nimêja min li ser wa, yanî bi dua ez dua ji wa re dikim, ez nimêjê li ser wa dikim, ew Xwedê dewlet serê sebeb xatirê wê nimêjê wa duayên me Wa qebra tijî nûreh dike. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim hertka neqil kirine. Xwedê ji we razî be. Hedîsa 259ê. Hedîsa 259ê Ve enhu qale. Dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin. Xwedê jê razî be dibêje. Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyh selam hûnî got, Rubbe eş'ese eğbere medfû'in bil ebwabî lew eqseme alallahî le eberrehu. Gelek însan hene ser û laşê wa tûzgirtî, eş'es, eş'es, nexişt, eş'es ew ê ku ser û rihê wa bila, yanî giş, Ser û rihê wa ne hulî, ser û rihê wa, ser û rihê wa welî bilave û exbere tûzgirtî. Yanî ser û dilê wa qirêj, tûzgirtî, feqîr hene, medfû'in bil ebwab ji ber derya tên defe'kirin, ji ber derya tên rêkirin. Ken bije here, ji te ber deriyê me here, yanî xer ji ber deriyê xwe rê dikin, lew we hal ev e, lew eqseme alallahi le eberrehu, eger sond bixwin, bijin Rebbilalemînê hûlî çêke, Rebbilalemîn wa naşkêne, sonda wa beyhûde bernade, yê we yê wa çêke. Ew qom meqbûl in li cem Xwedê. Yanî hin însan hene welê feqîr, belengaz, nikarin biçin tiraş bibin, ser û rihê wa bilave û cilê wa tozgirtî, serê wa tozgirtî nikarin xwe bişûn. Ew qanî feqîr in, yanî belengaz in, feqîr in, lê welî ji ber derya tên fitilandin. Yanî û eger sond bixwin bije Xwedê hûrî çêke, Rebbilalemîn wa virker dernayne û yê ji tewaca wa bîne cih. Rewahu Muslim, ev hedîse he Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 260ê. Ve an Usamete bni Zeydin anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ji Usameyê kurê Zeyd hatiye neqilkirin, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam neqil kiriye ku qal, Pêxemberê Xwedê hûrî gotiye, Qumtu ala babil cenneti, El ber deriyê cennetê sekinîm, feiza ammetu men dexeleha el-mesakîn, min nêrî pirînê, zêdetirînê ewên çin cennetê Ew însanê ku miskîn in, feqîr in, desteng in û yanî xelwa kêm dibînin, min nerî pirrînê însana mirova yê ehlê cenetê ew in. Ve eshabul heddî mehbûsûne. Vêca eshabul hed yanî ew ê ku cezayê wan bê dayîn, heq û hiqûqê wan ji hev bê standin, mehbûsûne mehbûsûne. Ew vêca li ber derê cenetê sekinî ne. Yanî heta heq û hiqûqê we yê we û bira yê we û însanê di jehî neyê standin nikarin biçin cenetê. Ew wê di sekinandine heta heqê îbada bifetînin bal we va. Geyre enne eshaben nar qed umira bihim îlen nar. Lê min nêrî ehlê cehnemê jî emrê we hatî kirin biçin cehnemê, we qumtu ala babin nar, el ber deriyê cehnemê sekinîm, fe îza ammetu men dexeleha nîsa, min nêrî pirînê wa, exlebê wa mixabin jin. Muttefequn aleyh. Xwişk û birayên delal, heqîqeten hedîsî gelek muhîm e. Lazim e Em jinên xwe, jinên ummetê yanî xwehên xwe, keçên xwe, kilfetên xwe em îhmal nekî. Em mesela mêr awantaj in. Mesela em jî çin mizgeftê, çin ber we'z û nesîhetê, spehî tehsîla xwe ya ilm çin meyteba dixwînin, tehsîla xwe spehî dikin lê mixabin ummeta me yanî Weke miletê Îslamê, weke umeta Îslamê mixabin em jinê xwe gelik gelik îhmal dikî. Em we dihêlî nezan, em we dihêlî cahil, em we perwerde nakî, em we nadî xwendin. Lê belê xwendinê ku welî lazim e munasibê wa be, cihê layiq û babetê wa be. Ne ku enî gura usula Îslamî spehî bê perwerdekirin, em welî mesela dev ji we berdî yê çawa çêbe? Ê bin eh Xwedê muhafize bikin, yê dînê xwe jî nas nakin, dinya xwe jî nas nakin, yê biperixin, dinyayê de jî mişhet bibin, axretê de jî mişhet bibin. Yanî mesûliyet jî keve stoyê me de. Yanî lazim e min gelek gelek hoş keçên xwe, hoş xwehên xwe, hoş dayikên xwe, hoş mesela em jî jinên xwe hebin, dixwena Xwedê yanî ew Xwedê neke nemînin cahil, nebin ehlê cehenimê. Yanî Pêxemberê Xwedê Diqeta me dikişîne bola me bola bola me dikişîne bol vê nuqtê va. Xwişk û birên delal bila vê de bisekine heta derseke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.